Motorsiklo yaman suksok abahoy nguso del un prime mover trailer truck na Veterans Avenue este jueves tarde. Con el driver del motorciclo ya conoce como si Jervy Ortiz y Abal, 26 años de edad y residente de Barangay Kabatangan, quien ya sostene jutay contusión después puede salta antes entray abajo nguso el de su motorciclo. Mientras con el driver del prime mover truck ya conoce como si Noel Manalo, 45 años de edad y residente de Barangay Culianan. Na initial investigación, ta parece el prime mover ta corre para na dirección del pueblo, mientras el motorciclo ta cruza con el camino estaba na un tienda de LPG. I-media mo! Gawas mo lang nato. Ni-stop ang sa akong atras. Oh. Pagdiretso ko nila. Pagdiretso na ko, nilanta ko dito. Magawat kasi sa linya, ulat ko kung ngabay mo giray ako yung pagdan dito. Oo. Pag lawan ako wala man dito, ako mo dito man siya. Oo. Amo to nga pag kabalo nga mudikit sa ako ha. Ingon lang to, brake ko dito. Oo. Hand brake ko tayo, boot brake. Mo banggang niya sa kuha. Oo. Kaya ko sa ilalim, nagawas ko kaya dito dilata ko ito. Oo. Sakitan? Kabuk niya? Ma, mo kami kita nabante kami. Oo, oo. Kung Tama. sabi may si Ali Kenyan so. Okay, alto dito ito. Si. Tani kuman, maanggot kami nyo. Ako galit to. Dahil yan suot na yung pwede nila. I-media mo!